How roriswe Jesu Kriste. How roriswe Jesu Kriste. How roriswe Jesu Kriste. Ka selemo le selemo re le kereke ya bo Kriste. Re le kereke Katolike. Re keteka mekete e fapakaneng. Ho latela kalendara ya rona e re nang le yona ya PMS, kalendara ya kereke. Mekete e meng ke mekete eo e reng ha re keteka sentse re qala ka hara dikereke tsa rona diphutheng tsa bo rona. Fela ho ma le mefuta e meng ya mekete e reng ha re keteka eo re lokelang hore re keteke ka tsela ya hore re iqale ka mekoloko. Ho ma le phapano pakeng tsa mekete ena eo re iqalang ka mekoloko le mekete ena eo reng ha re iqala re iqale ka hara diphutheo. Hlokomela mokreste e kgabane, seo kereke se tlisang pontsheng ke sena, seo kereke se ketekang pontsheng ke sena, ke Kriste morena wa marena. Kereke e totobatsa boholo ba hae. Kereke e fana ka hore Kriste ke mang, mme ha re a lokela hore mekete ena e ka reng ona re o keteke re ipatile kapa re o keteke re le sekgukgung, empa mokete e ka reng ona re lokela hore re bontshe hore Kriste ke mang. E tswe tumelo e nngwe le e nngwe e na le tsela eo e phatlalatsang ka yona. Mokoloko ona ke mokoloko wa boiphatlalatso, hore rona re balatedi ba Kriste, mme Kriste eo re buang ka ena ke morena wa marena. A se mofuta wa morena o marena a rona a leng ka ona. Ona ke mofuta wa borena bo ikgethileng, borena ba modimo, borena ba botho. Borena ba botho bo ya sebeletswa, borena ba botho bo tlisetswa dintho, empa morena enwa e re mo ketekang kajeno ke yena ya tlisang dintho bakeng la setjhaba sa hae. Mme ke lebaka lena mokete ona ke mokete wa tumelo o re lokelang ho keteka ka borapedi, o re lokelang ho keteka re le motlotlo, re ntse re re oho ahe Kriste, ha o morena ya jwalo ka wena. Le ka hara malapa a rona ke seo re lokelang ho se hopola hore ha o morena ya jwalo ka Kriste. Mme ha re kene moketeng ona ka difela, ka diphethwana, mme ntse re re ha o morena ya jwalo ka morena enwa e leng Jesu Kriste, yena eo ka lefu la hae a re fumanetseng bophelo, ka madi a hae a re lopolotseng a re sebeletsa, a re keneng ka thabo. Ka lebitso la Ntate le la Mora le la Moya o halalelang. Tlo moya o halalelang. A re rapeleng. Mme ke moketeng ona moo re tla bona bana ba bongwana ba amohelwa, bao ebileng bakokoti, ebile hape ke hona moo re tla bona ba fuwa sakramente ya Euchariste ho tlo tlisa mokete wa kajeno. Mme hona jwale ho tla hlophiswa hore ka moo hlophuweng ka teng mokoloko o tla thatholoha, mme re kgutlele kerekeng. Ba ikarabellang
Mokoloko o tla thatholloha ka mokgwa o latelang. E tla ba mosebeletsi ka sefapano, bana ba dikamohelo ba latele mosebeletsi. Re kopa le bule fela moo. Bana ba dikamohelo se bohle ba bongwana bo halalelang. Ditho tsa Letšheji, St John Joseph the Worker le Francis Xavier. Bana ba bongwana latelang sefapano le bana bohle latelang sefapano. Bajadi re tla kopa le re thuse. Bontate ba rona ba kereke re tla kopa le re lokise mekoloko ya rona. Ntate mo le mong wa kereke ya teng kwano nka boikarabelo ba hore mekoloko ya rona e tsamaye hantle re bolokehe. Ditho tsohle tsa Letšheji, St Joseph the Worker le Francis Xavier. Ditho tsa Letšheji a tle re thathollohe. Bana ba Maria. Bana ba Maria kena mokoloka o thathollohe moo. Bana ba Maria kena moo. Ba latelwe ke kemo le senang sekodi. Kopano ya kemo le senang sekodi tle re thathollohe. O lokolle mokoloka ka pele ka moo ntate a o lokolohe. Ditho tsa Letšheji, St Philip le St Francis of Assisi. Letšheji, Francis Assisi a reng? Ebe choir St John Bosco. Choir John Bosco. Pelo e tlotlehang ya Jesu. Pelo e tlotlehang le kene. Bakriste bohle ebe batjha bohle. Bakriste bohle re a kena mme batjha re tla ka morao. Choir re be sentse le tsa mosebetsi wa lona o le o hlophetsweng. Bakriste re a kena. Ditho tsa Letšheji tsa St Martin le tsa Holy Family.
How Rogiso Jesu Kriste? Ahe Kriste Morena. Lebitsong la Phuthaditjhaba Parish, re rata ho amohela bakriste bohle ho tla keteka mokete ona wa rona wa Kriste Morena letsatsing la kajeno. E se ka morena Modimo a ka re thusa, ra ba moya o le mong, ra keteka ha monate. Re rata ho amohela le bakriste ba rona ba tlo ho tlala sekolo sena sa mmuso o halalelang. Mme re rata ho leboha haholo ho bakriste kaofela ho ba teng letsatsing la kajeno. Re a leboha. Setho sa letheje Horiso Jesu Kriste. Ho bokwa ya tlang ka lebitso la Morena.
Kajeno ke Sontaha sa 34 se hara selemo. Ke Sontaha se qetellang selemo sa kereke e Katolike. Ke mokete wa Kriste Morena. Re mo nehela selemo sena se felang, mme re mo totlisa ka mokgwa o moholo, e le morena wa mmuso wa Modimo. Tshebeletsong ya letsatsi lena, re tla utlwa hore mmuso wa Kriste Morena ke mmuso wa toka, wa nnete, kgotso le lerato. Ke a leboha. Mereka yang maha samisa sentuh kau. Amen.
Re se re ile ra qala ka mopoloko o ikgopotsa seo tumelo ya rona e leng sona ka borapedi, diphethwana le difela. Ra kena mopolokong ho phatlalatsa boholo ba morena wa marena eo ho seng borena bofe kapa bofe bo ka lekangwang le borena ba hae. Mme ha se le mona re qala sehlabelo sa mmisa, a re hopoleng wena masea ao kajeno ba tlang ho amohelwa ka hara kopano ena ya bongwana, ba be ba boele hape ba fuwe sakramente ena ya Eucharistia. Mme le rona re ikopela ho Morena Modimo ya matla ohle hore mokete ona e be ntjhafatso ho rona, e tswe ho ya bolelwa ho thwe ha o sa tsebe moo o tswang teng o keke wa tseba moo o yang teng. Sehlabelo sena sa mmisa mona se kopelwa ya latelang: o Ratilwe Senyane, ya ketekileng tsatsi la hae la tswalo ka la 22 November, mme o kopelwa dikerasi ya Morena Modimo le tshireletso ka mehla le mehla. Ho nehela sehlabelo sa mmisa bakeng la meya ya bana ba rona ba faletseng ke tsela e molemo haholo ho ya hore ba finyelle lehaeng la bona lehodimo moo ba ka kopana hammoho le bahalaledi ba Modimo. Mme re kopela bafu bana ba latelang: Baha Atoro, Tate Simon, Nkgono Ana, John, Esther Nketsi, Martin Atoro, Sinoko Nthala le Patricia Selebe. Baha Mokoena Angelina, Rosalia Zangi, Baha Mofokeng Anthony, Elizabeth, Joseph, Celestina Nhlapo, Clementina Bagati, Andries Mazibuko, Antonia Mokoena. Baha Ratala Johannes Paulus, David Anna, Alice Joseph Michael Bray le Anna Mutuko. Ntate Molalane Mutlohung, Lucas Mokoena, Moloi Lucia Mofokeng Sana, Mtombeni Maria, Mtombeni Florina, Dlamini Miriam Zulia Moloi, Masita Sophia Mokoena, Martha Molefe, Elizabeth Radebe Mabusi. Bahasilike Simon Benedict Patricia. Bahambulawa Benjamin le Celestina, Matilda Fanana, Bennett Mbulawa le Ben Mbulawa. Makubo Anastasia Thabo, Albert Mokhobo, Zinet Mokhobo, Litielo Talatalani, Ulani Ramapoporo, Ezekiel Musia, Ismaele Sonda, Isaac Musebi, Bumwe Musebi, Emily Musebi. Bahama Hanyani, Abinos, Alina, Christina, Raphael, Enoch, Monica, Ezekiel. Bahama Siteng, Radipudi, Paulosi, Rehawezwe, Mahanyani, Mutawung, Martha, Matibello, Murobi, Sylvia, Tebe Mponi, Mudibwa Tina, Ndaba Manereko, Mafisa Majwale, Mfukeng Lydia. Bahalibenya, Okoti, Malisuha, Winelo, Nkadi, Mutobisi, Batibeli Sitaba, Mapielo Lebenya, Masifela Faro, Mwezani Tibedi. Bahalibeda Andris le Kifue. Hameya ya bona mmoho le meya ya badimo bohle ba faletseng
e phomola ka kgotso le ka mohau wa Modimo. Ba fe phomolo e sa feleng ho borena. Ke a ipolela. Modimo ya matla ohle ya ka re hauhele a re tshwarele dibe tsa rona mme a re fihlise bohle bophelong bo sa feleng.
Modimo matla ohle wa bo sa feleng, wena ya tlileng ho ntjhafatsa tsohle ka mora ya ratuwang wa hao, morena wa tsohle. A ko etse hore ka mohau hore batho bohle ba lokollwe bokgobeng ba sedi, ba tle ba tsebe ho sebeletsa borena ba hao ka lerato le ho rorisa ho se kgaotso. Re o kopa jwalo ka Jesu Kriste eo e leng morena wa rona. Tina Sonana
Palo ya pili. Ho balwa bukeng ya moprofeta Daniele. Kgaolo ya bosupa, temana ya 13 ho isa ho temana ya 14. Ka bua diponong tsa bosiu, mme ka bona e mong ya ka mora motho a etla ka maru a lehodimo, a leba ho mokakala wa matsatsi, a tliswa ho yena, a newa puso le hlompho le borena, mme ba ditjhaba tsohle, ba merabe yohle le ba dipuo tsohle ba mo sebeletsa. Puso ya hae ke puso e sa feleng, e kekeng ya fela, mme mmuso wa hae o keke wa timetswa. Ke leo lentswe la Morena.
ho balwa bukeng ya tshenulo. Kgaolo ke ya pele, temana ke ya bohlano ho isa ho ya bobedi. Le ke le sitswe ka mohau le kgotso e tswang ho Jesu Kreste, e leng paki e tshepahalang, pula madiboho ya ba tla tsoha bafung, le mmusi wa marena a lefatshe. O a re rata, o re hlatsitse dibe ka madi a hae, a ba a re etsa ba leloko la borena le baporista, hore re sebeletse Modimo Ntatane. Letlotlo le puso ya hae di ananelwe ka mehla le mehla. Amen. Ke eo a etla ka maru, bohle ba tla mmona, esita le bona ba mo hlabileng. Merabe yohle ya lefatshe e tla rokolla ha e mmona. Ho jwalo. Amen. Ke nna qalo le qetello, ho rialo Morena Modimo ya leng teng, ya bileng teng, ya tlang ho tla, ya busang tsohle. Ke leo lentswe la Morena.
Johannes. Kgaolo ya 12, temana ya 33 ho isa ya 37. Ka nako eo Pilato a botsa Jesu a re ho yena, "Ana o morena wa Bayahudi na?" Jesu a araba a re, "Na sena o se bua se tswa ho wena, kapa ke ba bang ba o boleletseng sona ka nna na?" Pilato a fetola a re, "Hleka ke Mojudi. Setjhaba sa heno le baprista ba baholo ba o neetse nna. O entse?" Jesu a araba a re, "Mmuso wa ka ha se wa lefatshe lena. Hoja mmuso wa ka e ne e le wa lefatshe lena, batho ba ka be ba lwanne hore ke se ke ka nehelwa Bayahudi. Empa mmuso wa ka ha se wa kwano." Eba Pilato o re ho yena, "Ha o le jwalo, o morena na?" Jesu a araba a re, "Wa bolela, ke morena. Ke tswaletswe ho paka nnete, mme ke tletse hona lefatsheng. Mang le mang e leng wa nnete o utlwa lentswe la ka." Le utlwile molaetsa o molemo wa efankgeding ena? mme mmuso wa hae o tlang wa ntataela Afrika o rene lefatshe lohle ka matsatsi ohle.
re atamela kajeno ho keteka mokete wa Kriste Morena. Mokete wa Kriste Morena ke mokete o boholo ba rona ha rona hanisisa hantle kapa re nka ditshwantsho tse behilweng bo Google monana. O tla bona hore Morena Jesu Kriste borena ba hae bo tshwantshwa jwalo ka marena a lefatshe. Mohlala, o dutse setulong sa borena, mme ha a dutse setulong sa borena ho tse ding tsa sona o tla bona hore o tshwere lefatshe ka hare ho letsoho la hae, mme ha a tshwere lefatshe ka hare ho letsoho la hae o tla bona hore o dikadikilwe kapa o dikanyeditswe ke manyeloi, haholoholo manyeloi ana a mo dikanyeditseng hangata o tla bona hore ke masia e leng bana diporokotwana. Mme o bontsha ekare o dutse setulong sa borena ho sebeletsa, empa ana setshwantsho se re senyawang ke se bonang ka nako tsohle e le hore ha o bina ahe Kriste Morena, re bona se behilwe divideong tse fapafapaneng. Ana se bolela bosebeletsi ba morena enwana? Karabo e bobebe, karabo ke tjhe. Ha di bontshe bosebeletsi ba hae. Morena Jesu Kriste ha se morena ya sebeletswang, empa Morena Jesu Kriste jwalo ka ha fana qalehong ya mokoloko wa rona a ileng a hlakisa a re o a sebeletsa. O tloha in a comfort zone, o tloha moo a phelang teng bophelo ba busa mohlomong ka ho ya ka dikelello tsa batho, o kena ka hare ho batho. Ka kelello ya bona morena o ne a loketse hore a tle a nkile thebe, mme a tshwere lerumo e le mohlabana, mme a tswallwa sebakeng sa borena. Empa morena eo re mo ketekang kajeno ke morena ya tsweletsweng setaleng sa dipere. Ke morena eo mmae e leng Maria, ntatae e leng Josefa e leng mohlokomedi wa hae. Ke lentswe le bileng teng qalehong ya lefatshe, lentswe le ileng la iketsa motho mme la jethimela ka hare ho nalane ya motho. Ilang ha le loketse hore le hlahe ka hare ho diparadise kapa ka hare ho dipaleisi, la ikgethela ho hlaha setaleng sa dipere. Ile a re ha lokela hore a potapotwe ke basadi ba neng ba thusa barwetsana ba pelehing. O ne a dikanyeditswe ke ditonki, dipere le dikgomo le dinku. Ke morena e ileng a re ha a tlameha hore a amohelwe, ke morena eo mamati a ileng a kwallwa, mme a fumana sebakeng seo ka sona hoja motho a ne a ka se sheba, a neng a ka se fumana e le sebaka se sa mo lokeleng, e leng pelo ya e mong le e mong wa rona. Morena o batla hore a phele ka hare ho tsona, o batla hore e be karolo ya bophelo ba rona. Ke ka lona lebaka lena a tlohang setulong sa hae sa borena, a inyidifatsang mme a nkang boleng ba lekgoba, mme e ba e mong wa rona. Re fela re le lehlohonolo, re fetohile bana ba Modimo ka lebaka la hae, re marena ka lebaka la hae, re ba presida ka lebaka la hae, re ba profeta ka lebaka la hae. Yena e leng a kena metsing a Jordane mme a fetola, le ha o gana sa lokela hore nna le wena re fetohe majalefa a mmuso wa lehodimo. Mmuso wa hae ha o tshwane le mebuso ya lefatshe. Palong ya rona ya pele e tswang ho moprofeta Daniele, ke buka eo ka yona ka sekgowa batho ba ketetsang jwalo ka nna ba lokela hore ba bitse lebitso lena ka nako tse ding ya ba thatafalla. Apocalyptic writings, dingolwa tseo ka tsona ho sebediswang ditshwantsho
Dingolwa tseo ka tsona ho sebediswang dipale, mme boholo ba tsona ha o di sheba o tla bona hore ke pheheletso ya lefatshe kapa ke pheheletso ya mmuso o mong o itseng. Jwalo ka buka ya Tsenolo, bukeng ya bobedi, ntse le buka eo ka yona e buang ka pheheletso tsa lefatshe, mme e re tsebisang hore ka nnete ke paki e tshapahalang ya pulo madiboho ya ba tla tsoha bafung. Pulo madiboho ena ya ba tla tsoha bafung e leng yena Kriste ka sebele, eo thuto ya kereke mma rona re boleletse hore ka morao hore a hlodifile sehloho a ileng a ya qalong ya bafu, ho yona o ya thabisa teng le hona ho nka bao ba ne ba lebeletse ho tla ha mmuso wa Modimo. Ena ke fane ka mabaka ohle a re bontshitseng hore ke morena ya simple, ke morena ya seng complicated, ke morena yo ka yena a seng ka o leng hore ha o atamela ho yena ha wa lokela hore o tsowe, ha wa lokela hore o inwaye, ha wa lokela hore o ipotse hore na o lo apara jwang, ha wa lokela hore o ipotse hore na o lo bua puo ya mofuta ofe, ha wa lokela hore o ipotse hore na dintho tseo o nkelang tsona ke difeng. Empa morena yena ke morena ya amohelang e mong le e mong wa rona ho tswa boemong ba hae ba bophelo. O le mofutsana, o le morui, o na le letho, o sena letho, ka pele ho morena ba hae o amohelehile. Morena e re mo ketekang kajeno, bana ba Israele ba ne ba mo lebeletse hore ebe ke mohlabani ka dula setulong sa ntate Dafita, empa ke morena eo leng hore o phela ka hare ho mafutsana, mme ke morena eo dithuto tsa hae e leng dithuto tse sa tshwaneng le tsa marena a mang. Mohlala, batho ba bomme mehleng eo e ne le batho bao ka bona batho ba bontate ba ne ba kekeng ba nyama le bona pepeneneng le palapaleng, haholoholo mosadi wa Mosamaria, hobane ba Samaria le bana ba Israele e leng bona ba Juda e ne le di. Empa re bona morena ena a atamela sedibeng, mme a ema pepeneneng le mosadi wa Mosamaria. O etsa ntho e sa tshwaneng le tsa moloko wa hae. Mosadi ya ileng a tholwa a etsa bohlola, ya neng a loketse hore ebe o tlipiditse ka majwe, ha ba mo tlisa ho yena ba mo etsa moahlodi, ha e le moahlodi ya kgopo, empa e ba moahlodi ya tletseng mohau le mehauhelo, e ba moahlodi ya nang le mohau. O re ho bona ya senang sepha e be yena wa pele ya mo tlipitsang, mme bohle ba lahla majwe ba ya tsamaya. Morena ena ke morena eo ha a fumana Sakia a le sefateng, a re ho yena a re a theohe sefateng, mme ke moeti ntlong ya hae. Ba neng ba mo lebile ba ne ba maketse haholo hore ana moruti ya tshwanang le yena e ka ba moeti ntlong ya moetsa dibe ya neng a tshwana le yena na. Re bona a etsa dintho tse sa tshwaneng kapo tse sa tshwaneleng morena ba hae. Re bona e le morena eo e leng hore nna le wena re ka ikamahanya le yena, e leng hore nna le wena re ka amana le yena, e leng hore nna le wena re ka ra ithuta ho yena bakeng la hore re hlobodise re tla apesa, bakeng la hore re kgese re tla amohela, bakeng la hore re kwekwete re tla bitsa, bakeng la hore re be le lehloyo re tla ba le lerato, bakeng la hore malapeng a bo rona be le dintwa re tla ba le kgotso. Bane ke morena eo leng ka bohlale ba hae, ka bophelo ba hae o re bontsha tsela e leng hore tsela ya teng ke tsela e re lebisang hodimo. O re mmuso wa hae ha se mmuso wa lefatshe, mme o re hola mmuso wa hae ne le wa lefatshe lena, batho ba hae ba ke ba ile ba lwana hore a seke a nehelwa baprista ba baholo mmoho le bangodi. Ke morena eo nna le wena re loketseng hore re seke ra mo tshaba.
ke morena eo e leng hore ha motswalle wa hae Lazaro a ile a hlokahala, o atamela Martha le Maria, mme o ya lebitleng la hae. Ha a fihla lebitleng la hae, ke itse re ka amana le yena, dintho tsa hae tse ding a di etsa, tse ding a di phela, re ka amana le yena. Mme ke rata mona moo thweng wa sisimoha, mme wa bona morena ya lla. Nahana morena a ka lla, ba sentse ba re sellehe sa morena. Morena o loketse hore be morena ya mmaka, o loketse hore be morena ya dutse setulong sa morena. Ke morena e leng hore ba foha mo atamela, ba tlameile hore ba phasaphasa. Empa morena ena re bona matsholo ohle, ba ditaba tsohle ba mo teetse hare, ba entse seo re se entseng kajeno. Ha a na a tsamaya mokolokong, re bona a ne a sitwa hore ba bile a bone hore na ke mang ya mo tshwereng. Morena ena ke morena ya ileng a ama ke mosadi ya ileng a hlokofala ka matsatsi a mangata, ka dilemo tse ngata, mme a lahlehelwa ke tsohle ka lebaka la tumelo ya hae. A re ha nka ka ama qola ya seaparo sa hae nka fola. Baditjhaba ba kgumama, ba qoqama ka mangwele ka pele ho yena. It's a build up ho tloha lemo se fetileng. Lemo se fetileng ha ke le hopotsa hanyane, qholotso ya ka ho lona ile a re, ana Kriste ha re ke morena, na ebe o sa hlola ke marena a mang? Ha re re ke morena, na ebe o sa hlole ha e le ka nnete e le hore dintho tseo di etsahalang lefatsheng la kajeno, ha re bitsa lebitso la hae, o hloleha hore a re lwanele nna? Ba ile ba re Jesu morena a fita, nkutlwela bohloko, o ile a ba utlwela bohloko. Na morena ena ke morena eo leng hore malapeng a bo rona, dikolotso tsa re kopanang le tsona di a mo hlola. Ba bangata ba rona moo re dutseng teng, kapa re ke beha, ba bang ba rona mona moo le dutseng teng, le atametse ka hare ho teng pele ena, ka hare ho mokotlwane ona wa morena, empa mathekeng a lona le fasitse, le jere melaleng ya lona, le jere matsohong a lona, le jere maotong a lona, le jere. Na ebe Jesu ha re re ke morena, na ebe o ile a hlola mo e leng hore re ile ra inehela na? Ka hare malapa a lona, ha o kena monyako a mang a ona, ha re a etela, ba re fara tlo a kgona lefatshe, re kopana le mesidi, re kopana le dikrisi. Na ebe morena e re mo ketekang kajeno, ebe o hlotse o ile ka nnete na? Na ebe wa hlola hore a re lwanele na? Re phela bophelo bo tshwanang le monna ya neng a leka hore a kgantshe a le dififing. O lekile lekgetlo la pele, moya wa fihla wa pheula lebone lena. A leka kgetlo sa bobedi, moya wa fihla wa pheula lebone lena. A leka kgetlo sa boraro, moya wa fihla wa pheula lebone lena. Le pheula kganya eo re loketse hore e re tehele hape. Re tshwana le bana ba Israele ka dilemo ebile makgoba. Ha ba re bokgoba bo fedile, lebone le a tima. Ba ne ba le akgepeka, lebone la taita, moshi a ba ntsha, lebone la tima, ba fihla lefatsheng la dipallo. Ba ba tlasa qobello ya Babilone, ba ba tlasa qobello ya Maroma. Re ka bolela mebuso e fapaneng e ileng ya hlaha, lebone le ntse le tima. Mebuso e ileng ya tla ya ba pholosa, lebone le ile la tima. Empa morena yena ya ba pholositseng kajeno, ya pholositseng nna le yena, lebone la hae le tuka ka nako tsohle. Lebone la hae ha le time. Ke ka lona lebaka la hlatsong mokriste a reng, bolokang lebone lena le ntse le tuka ho fihlela Kriste a be a tle. Ke ba bakae ba rona ba seng ba timme ba bone a bona na? Sa phete. Ke ba bakae ba rona ba seng ba timme ba bone a bona na?
letsatsing la kajeno e mong le mong wa rona ha re ntjhafatseng dipallo tsa rona, ha re ntjhafatseng tumelo ya rona, re be le morena a le mong e be Kriste ka sebele, re be le mopholosi a le mong e leng Kriste ka sebele. Lona bana ba ka le ile la amohelwa lelapeng la kereke mma rona ka hlatsubo la etswa bana ba Modimo, mme kajeno le amohetse sakramente ya poelano, sakramente eo ka yona e ileng ya hlakola dibe tseo le ile la di etsa ka morao ho hlatsubo ya lona. Phelang bophelo ba boKriste. Le tlo amohela Eukariste e halalelang e leng mmele le madi a morena wa rona Jesu Kriste sebopehong sa bohobe le sa beili. Maimeng a lona le le banyanyana le kopana le diphephetso tsa bophelo, le le banyanyana le a hlekefetswa, le le banyanyana le imetswe, le le banyanyana le kopana le diphephetso tsa bophelo tseo le hore ka nako tse ding le ipotsa dipotso di hana ho fela. Amohelang Eukariste le sa phetse, amohelang Eukariste e tle matlafatse mme ya lona, le tle le hopole seo le se rutilweng. Eukariste e fodisa malwetse ao le nang le ona, e na le matla a ho fodisa ebile e na le matla a ho phedisa. Ithuteng ho amohela Eukariste le le maemong a kgasile, ithuteng ho amohela Eukariste le se sefile ho bohle. Ha le tla qalella kajeno, tlohelang mekgwa eo le ne le na le yona e le mekgwa ya pele, bolokang molao wa pele wa kereke. O tla utlwa mmisa o halalelang ka disontaha le ka mekete ya bolao. Molao wa Modimo, molao wa boraro. Letsatsi la morena o tla le boloka ka mesebetsi e metle le ka thapelo. Ke kopo ya ka le lona ho lona kajeno, bolokang letsatsi la morena ka mesebetsi e metle le ka thapelo. Mme morena yena jwalo ka ile a kena moo bafu ba ne ba lebeletse kgolho teng, a ba nkela moo a leng teng, re rapella bafu ba ileng hore sehlabelo sena le bona ka mokgwa o tshwanang meya ya bona e tle e pholofe, mme mmuso wa hae e tle be mmuso wa ka nako tsohle. Mmuso la ntate le la mona le la moya o kopa hore re eme. Bana ba tlilo amohela sakramente ya Eukariste sehlopheng sa bongwana bo hallang ba atamele ka pele. Bona ke boroko boiphihlelo. Ka boroko boiphihlelo, motholo qenehelo, Mofokeng Tlhonolofatso, Motaung Thokozile, Mosia Hlompho, Lilati Mahlohonolo, Motleleng Rorisang, Ndleleni Busisiwe, Mokwena Ithabeleng, Dlamini Zandile, Dlamini Zanele, Makoro Ditshwanelo, Huza Lumkile, Mahlaba a mahle, Mphanya Itumeleng, Motshweni Ntshwanelo, Mosikidi Manthathisi, Pelanyane Andile, Ramolahlwane Mokgethwa, Lerato Moloi, Kaba Sephahle, Mokwena Hope, Mapane Nthabiseng, Mokwena Lehakwe, Sithole Nkosienhle, Mohokari Keketso, Lebetsa Mamello, Hlehlisi-tseko, Pedi Kananelo, Molatodi Thabo, Lebitsa Mpho, Lephahla Bokang,
Lethai Agostine, Lethai Lerato, Mokoena Lindogutle, Ramateletsi Thato, Muntshi Dineo, Mofokeng Kamohelo, Mokoena Meketsi. Bana bana ke ba hlahisa ka pele ho Phutheho. Batswadi ba bona ba ba kopela ho amohelwa sehlopheng sa bongwana bo halalelang. O tla tswela pele ho ithuta tsa Modimo. Ke thabo ho rona re le Phutheho ho utlwa dikopo tsa batswadi ba kileng ba tshepisa ho hodisetsa bana ba bona tumelong. Ka hona ke amohela bana e le ditho sehlopheng sa bongwana bo halalelang. Etsang thapelo ya morena. Thuso ya rona e lebitsong la morena. Morena a ke a be le lona. Modimo ya matla ohle, hlohonolofatsa dimedale tsena e leng letshwao la kopano ya bongwana bo halalelang, hore e tle e be sehopotso sa ka mehla ho bana ba rona, hore ba entse bana ba lesedi, batshwari ba lesedi la Jesu mora wa hao. Batswadi ba tlo nthusa ho fa bana dimetane.
Setshwantsho sa ngwana Jesu e tla ba sesupiso hore Jesu e kile ya eba ngwana jwalo ka lona. O ile a ithuta mme a holela bohlaleng le tsebong ya ntatae. Le lona le tla ba bohlale mme le be matla hobane Jesu le ntatae ba na le lona ka mehla. Tshepang lerato la Jesu bakeng sa lona bana bohle mona lefatsheng. Amen. Ke tla kopa baetapele motsotsong ona ba rwese bana malente ha ntse re tswela pele ka sefela sa ngwana Jesu. Modimo ya matla hohle, wena ya ratang bohle, re a o leboha ka mpho ya Jesu Mopholosi. Ke yena ya ileng a ipeha tlasa Maria le Josefa batswadi ba hae. A hola bohlaleng, tsebong le tshabong ya Modimo. O na hlohonolofatse bana ba tlisitsweng ho yena a reng, lesang bana ba tle ho nna. Morena tadima bana bana ka lerato, ba sireletse phuthehelong tsa lefifi, ba ke ba hole bohlaleng dilemong le bophelong ba hao, ba ke ba hole tsebong ya thuto ya kereke ya hao. Maria mme wa ngwana Jesu, rapella bana bana ba hao kajeno ka Kriste morena wa rona. Lord.
etsang boinehelo ho ngwana Jesu. Moya o halalela, moya o halalela, mo mari milosa, oteza di milosa ona, mo mari milosa, oteza di milosa. Bakristi ba ngata hang re hlahisa ditho tse feletseng tsa bo ngwana bo halelelang ka pele ho lona. Ke kopa hore re ba amohele ka ho ba kopela matsoho. Dekat dula fatshe. mme ha jwale re ka ema phatlalatsa tumelo ya rona. Ke dumela Dumela ho Modimo a le mong. Yeah.
bakeng la kereke yohle ya Modimo, bakeng la kereke yohle ya Modimo, hore e kopanye batho bohle ba boithatelo bo botle bonngwe. A re rapeleng Modimo. Hore ba rutwe mantswe a bophelo mme ba tle leseding la Kriste Morena. A re rapeleng Morena. Kapa batho bao re sa utlwaneng hantle le bona, hore Morena Modimo a re fe matla a ho ba rata, ba tle ba fetohe metswalle ya rona. A re rapeleng Morena. Bakeng la rona bohle ba phuthehetseng mona kajeno, hore ka tsatsi le leng re tle re kopane hammoho mmusong wa ntata rona, ho se le ya mong ya lahlehileng. A re rapeleng Morena. Peace.
Ahe Kriste Morena. Ahe Kriste Morena. Rorisa Jesu Kriste. Lebitsong la Lekgotla la Ditjhelete la Parish ya Phuthaditjhaba hammoho le baprista ba rona, re tlo etsa kgoeletso ho phutheho ena e kopaneng mona. Kaofela ha rona re a tseba hore ka di-7 tsa December mane Mthatha Sister Lebohang Paul o tla be a nka dikano tsa hae tsa ho qetela. Sister Paul ke ngwana diocese ya Bethlehem, ke ngwana parish ya Phuthaditjhaba, ke ngwana wa phutheho ya John Bosco. Jwale re le parish re tlameha maoto le matsoho ho mo felehetsa ho lo ba dipaki moo. Jwale tjhelete ho ya moo motho ka mong o hlokahala hore fela a ntshe 1,400 rand. Re lekile ho batla batho ba ka yang moo, ha re ba fumane. Ke a kgolwa hona jwale bona re nang le batho ba bane fela. Mme e ne ka ba thabo le taba e ntle haholo re le parish ya Phuthaditjhaba, bonyane ha re ne re ka ra ntsha 15-seater e le nngwe ho ya Mthatha ho lo bona ditaba tseo. Jwale re tlo kopa monehelo wa kajeno ho tlo etsa ka tsela e ikgethileng. Monehelo ona re tlo o sebedisa ho thusa morerong ona o re seng re buile ka ona. Ha re tlo ba le special collection, empa monehelo wa rona e tlo ba sona special collection sa rona. Ne ke tlo kopa hore jwalo ka ne re announce-itse ho tla ba na le special collection kajeno, ha o tla mona o tlo o tshwere haeba o tlo re fa 50 ranta o so tla o tshwere 100 ranta o tlo re siela yona. Bonyane kajeno ha re ka ra etsa 5,000 re ka kgona hore re palamise batho ba 6 ho ya moo. Ke a leboha Motheo. Re fa kereke a re fe motho a re atamele rona bakriste re ala lesela bakriste fare ha bua bakriste ba mamela ka hlonepho re fa kereke hore kereke e fihlele merero ya yona. Tjisa kwaele mokreste se o nang le sona fana ka sona ngwaneso. Tjisa kwaele
Finance.
setlhabelo sa ka se ne sa matla mala modimo ba tla matla ohle. O morena re o nehela sehlabo sena se re boelanyang le wena. Re kopa ka boikokobetso hore ebe yena mora wa hao ka sebele ya sitsang ditjhaba tsohle ka bongwe le kgotso. Re o kopa jwalo ka Jesu Kriste eo e leng morena wa rona. Amen. Morena ya Yeshua. Tshwanelo le toka ke tokelo le pholo ore ro le boe ka mehlale ka hohle modimo ntate ya halalelang ore na matla hohle ya senang bofelo o no tlotse morai notsi wa hao ore ebe mopresida wa bo sa feleng le morena wa lefatshe lohle e tle re ha inehela alitareng ya sefapano e le setlamo se hlwekileng se tlisang lefatshe lohle kgotso. Kriste ya phethatse topollo ya batho mme ha dibupuwa tsohle di se di tlasa puso ya hae a nehele botlotlehi bo boholo ba hao mmuso wa hae wa ka mehla. Mmuso o aparelwang tsohle, mmuso wa nnete le wa bophelo, mmuso wa kgalalelo le wa mohau, mmuso wa toka le wa kgotso. Ka hona rona ha mmoho le manyeloi le makgotla ohle a lehodimo re bina sefela sa letlotlo la hao re sa phetse re re
hore dipuo tsohle tsa hao di o tlotlise hobane o dirisa dintho tsohle ebile o di halaletsa ka mola wa hao morena wa rona Jesu Kriste le ka matlamo ya o halalelang le teng ha o kgaotse o bokella setjhaba sa hao e le hore o tloha ho tjhabela ho isa bophelong lebitso la hao le tseletsetsweng yelo e hlwekileng ka baka leo morena re a o rapela ka boikokobetso hore dintho tsena tseo o kgotseng tsona o di halaletse ka moya wa hao e le hore di fetohe mmele le madi a mora wa hao e leng morena wa rona Jesu Kriste eo re phetang tshebeletso ena e kgolo ka taelo ya hae yena ka sebele sa hae bosing bo ona taelwa ka bona ho na ka bohobe a o leboha mme a rorisa a ntano ho matha mme a o ne a barutwa ba hae a ntse a re nka le je bohle hona ke mmele wa ka o tlanehelwa ka wa ka ka mokgwa o tshwanang ho ba hodimo a nka sebelo a o leboha mme a o rorisa ya ba o seneha barutwa ba hae a ntse a re nka lelwele sona bohle hona ke senolo sa madi a ka a selekane se setjha sa bo sa peleng a tla tshwarwa ka baka la lona le ka baka la bongata tshwarong ya dintho etsang hona ka nkgokong ketsahalo ena ke misteri ya pele seo ka sona o ratile hore a re buelanye le wena etsa hore ka ho fetwa ka mmeleng le madi a hae re tlale moya o halalelang mme re be mmele o le mong le moya o le mong ho Kriste yena a ke re hlahise wena re se le pehelo ya masafeleng hore re tsebe ho fihlela lefatshe la hodimo mmoho le bakgethuwa ba hao haholo Maria Mofiriko ya halalelang wa Modimo ba le Josefa ya halalelang monyadi wa Modimo ba apostola ba halalelang ba hao ba tsela tumelo ba tlotsang Martin de Porres ya halalelang Benedict ya swa ya lefano le ba di bohle ba re tsepele thuso e sa gautseng ya thapello tsa bona wena o morena ro kopa hore setlamo sena se re buelang le wena se ke se setse lefatshe lohle kgotso le tumo etsa hore kereke ya hao le leeto lefatshe lena e tlile tumelo le leratong tshehetsa mohlanka wa hao mopapa wa rona Francis le mobishopo wa rona Jan Lufu babishopo kaofela le badisa bohle ba kereke mmoho le setjhaba sohle seo o itupeletseng sona se ka tsebe utlwe dikopo tsa bana ba hao ba phuthuetseng mona haholoholo o ratile senyane ya ketekang le hona ho leboha letsatsi la hae ka tswalong kajeno ntata rona ya mosa a kobe mohao ho thusetsa wena bana bohle ba hao ba halakaleng hopola bara le baradi ba hao ba halebeta ba
ba ha Nthala, ba ha Selepe, ba ha Mokwena, ba ha Mofokeng, ba ha Nhlapo, ba ha Bakati, ba ha Mazibuko, ba ha Ratala, ba ha Mothoko, ba ha Motloung, ba ha Mokwena, ba ha Moloi, ba ha Mofokeng, ba ha Mthombeni, ba ha Dameni, ba ha Moloi, ba ha Masitha, ba ha Mokwena, ba ha Molefe, ba ha Radebe, ba ha Seleke, ba ha Mbulawa, ba ha Fanana, ba ha Mokgobo, ba ha Kalakalane, ba ha Rampoporo, ba ha Mosia, ba ha Sondaga, ba ha Mosibi, ba ha Hanani, ba ha Masiteng, ba ha Motaung, ba ha Morobi, ba ha Tshepe, ba ha Modikwe, ba ha Ndaba, ba ha Mafisa le ba ha Mofokeng, ba ha Lebenya, ba ha Thibedi, ba ha Faru, bao o ba beleditseng ho wena batho a lefatshe lena, a ko etse hore bona ba kopantse le Kriste ka lefu le teng, ba tshwana le yena ka ho tswa bafung. Mohla o tla tsosa mmele ya bafu, mme o etse hore mmele ya rona e shehang e tshwane le wa hae ka kgale. Hopola le bana ba rona ba faletseng mmoho bohle ba siile lefatshe le neng le tswalo ya hao, o ke ba amohele bohle ka mosa mbusong wa hao, moo le rona re tshepileng wa ithabela ka mosafele letlotlong la hao, hammoho le bona ka Kriste morena wa rona, eo ka yena o sitang lefatshe ka dimpho tsohle tse molemo. Kaena hammohona mbili omkwelukeli tukuhina wawena mjimunsatea matamusi umweni mweyako alalena kamisa bimisi. उसके बाद दिना दिखेता रोना को दिखे मेरा गिरा के ने कमरी थका करने को खोजे when I get the idea of some commission to me. What I want to give it Onyana,
kena kumenya Modimo ena re sa dibetsa le fatshe. Re le tshwana hore rona go sheba memelo se ba mo sena sa konyana ya hore Mene ma ke bona ke Kristo ya Kristo se mo shebe go ke mo sa feli. Neho awena makatolike vela, lona makatolike, asa itanguano na jeno, ubanele mwenyewe wa Kristo mrene, mire makatolike za maikireke.
Kita
Hare Rapili Morena Mati Moruna Kamuhelo ya Sacramentena Moho di Tumelo Yaruna Hobora Robo Halalela Le Hobongwe Bamudim Dike Diri Tuse Hopulo Samini Dime ya Yaruna Le Okopo Jolo A Christe Jesu Ele Morena Waru
atamele. Thuso ya rona e lebitsong la Morena. Morena a ke a be le lona. Morena Modimo ya matla ohle, moradi wa hao ya lebohang mpho ya bophelo kajeno, mpho ya bophelo bo o mo nehileng bona, ya lelapa, metswalle le setjhaba moo a phelang teng. Ka boikokobetso bo boholo re kopa hore o mo hlohonolofatse le ho mo potapota ka boteng ba lerato la hao. O mo sitse ka dikrasia tsohle tsa bophelo tseo a di hlokang. Lesedi la hao yena Kristi ka sebele a tle a qhale marena a mafifi bophelong ba hae, mme a mo sitse ka bophelo bo botle ba mmele le ba moya. Re o kopa jwalo ka Jesu Kriste morena wa rona. Kopa re mo binele a ma-2K. Happy birthday to you. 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 How old are you now? How old are you now? Happy birthday to you. Ha o rorisiwe Jesu Kriste, nakong ya hona jwale re tla fa bajadi, ka mora ho bajadi re kopa diphutheho tse nang le ditsebiso tse potlakileng, ba di hlophe tse leng hore phutheho e hloka ho di tseba for Sontaha se tlang. Ke a leboha, tse potlakileng fela. Ha jwale re tla fa bajadi sebaka. Jesu Kriste phutheho e kgabane. Ahe Kriste morena. Ahe Kriste morena. Ahe Kriste morena. Ke thabo le tlotla ha ke tsebe ke re le eng ho ema ka pele ho lona hore re a leboha. Re leboha batswadi ha re ile la re fa bana tholwana tsa lona. Re a leboha haholo, mosebetsi ha o felle mona. Re leboha hape le bajadi ba ileng ba bona hore tholwana tsena di kena mobung, di a nwesetswa, di tshelwa manyolo, di a rapellwa, di etsa tsena kaofela hore di tle di none. Re leboha haholo bajadi. Re leboha haholo le sehlopha sena sa bana se ileng sa mamella ho fihlela mona. Re a tseba ha o jala dipula diana, difefo di a tsukutla, letsatsi le a tjhesa, dikgohola di ba teng. Empa ka baka la mohau wa Modimo le mamello ya lona le tumelo ya lona eo le e boulellang hakalo, di ile tsa fihla tsa ba tsa feta. Ke ka hona re kajeno rena ha re ne re ka kadima language e nngwe ne re ka re mission accomplished.
morero o neng re o rerile ha selemo se qala mmogo kajeno lena re bona ditholwana tsa teng. Ha ke no ba ke felella fela, ke tla leboha le baporista ba rona ba ileng ba bona ba re tshehetsa, ba tshehetsa bajadi, ba tshehetsa katisemane ena rona ho bona hore re be re fihle moo. Re leboha haholo. E se e ka re Modimo a ka nna re ekeletsa bakeng sa molemo wa kereke ya rona hore tumelo ya rona e ne e tie re ye pele. Hoba ka ntle ho katisemane bakristi ba sebele re kekebe ra ba thola le ka mohlalo moo. Re a leboha. Ka motsotso ona ke tla bitsa ba lekgotla la ditjhelete ba ikarabelang ditjhelete, ke tlo leboha matsoho a bona handling, ho tshwara le ho sebedisa le ho bolla hore dintho di a nepahala. Bakeng sa certificate ke tla fa mme envelope, bakeng sa malente ke tla fa mme envelope ya hae, bakeng sa teboho ka kakaretso ke tla fa mme envelope ya hae. Ka motsotso ona ke tla ba bitsa baporesita ba rona, bona ba ileng ba etsa hore mosebetsi ona o tlo atlehe ka mokgwa o atlehileng ka teng. Mosebetsi ona o atlehile. Ha ne ke dutse mane ke bona tshebetso, ke ile ka bona hore o atlehile e le ka nnete. Ka hona ke a leboha. Mosebetsi wa ka o fedile o no le bonolo haholo, ke a leboha. Ahe Kriste Morena. Glory to Jesu Kriste Puteo. Re ha re se re kopane le diocese ya Bethlehem. Ke ba jwetse ke re nna ke a betjha ka parish ya heso ya Phuthaditjhaba. Ba Kriste re motlotlo ho ema mona ho tlisa diteboho le ditanki tsa lona. Ka taba ena e itseng ha re hweletsa hona jwale ya ba le arabela. Monehelo wa rona o ikgethileng wa kajeno o entse 5,000 Jesu Kriste. Rafole ya rona ditikete tse di teng. Ha jwale se re saletswe ke 56, se re rekisitse 44. Ne re fuya 100 re le parish. Re kopa tshehetso ya lona ba Kriste. Diofising tsa lona ne le re atamela re le fe ditikete tsa Rafole, ke a leboha. Our Jesu Kriste. Hanyane ka hanyane re shwadi again mehleng re ne re etsa di-sacrament ebe mangolo ha tswe ebe ka mora mona batho ba lwana hore fana mangolo ha ayo le kajeno bana ba 2020 tse ba re fana re batla mangolo empa kajeno re tlo fa bana mangolo a bona mme bana ba leng hore ba lahla mangolo nakong ya Fada Tobo le Fada Makibi lengolo ha tla tlo le etsa o le ntsha ka 50 rand hobane re mo file lona ha le lahlile ke 50 rand. Kgetlisite Boho Gerald Motsweleng Tshwano Modietsa
Mahlaba re arabetse. Mofokeng Kamohelo. Molatodi Thabo. Pilanyane Antile. Dlamini Zanele. Libitsa Mpho. Ramalashwani Mfetwa. Musikili Mantatisi. Makoro Patience. Mokwena Mokusowa. Sithole Nkosiyana Mohale. Rabarabo Bifihlelo. Moswene Tshwanelo. Pedi Kanamelo. Dlamini Nezandile. Mokwena Mohelane Hakeloko. Mokwena Blessing Lolute. Munzi Dineo Kolole. Lebetsa Mamelo Donald. Moloi Lerato Senati. Karas Tlhape. Makwene Thabise Mpho. Motholo Kanehelo. Thusa Lungile. Mphanya Tumeleng. Mohokare Tshedisitswe Ketso. Motau Thokozile. Mokwena Nthabeleng. Ndeleni Busisiwe. Ramateletsi Thato. Mokwena Ernest Bekete. Lephahla Bokana. Lethaya Lerato. Lethaya Botini. Musia Pierre Tonko. Lilati Makoa. Mutelelo Rusana. Mupuketano Fato Innocent. Re a leboha. Bororoswe Jesu Kriste ke khabane. Ke tla kopa fela hore hona jwale re tle re mamele ka hloko e kgolo. Ha parishi ya Phuthaditjhaba ka parishi ya Phuthaditjhaba a re hopoleng. Re bua ka St. Philip Holy Family
Assis, St. Teresa, John Bosco, Francis Xavier, Assumption, St. Joseph the Worker, St. Martin de Porres. Ke phuthego tse robong, ke diphuthego tse 9. Mme puo ena e ke tlang ho e etsa ke puo e yang diphuthegong tsena tse 9. Letsatsing la maobane ke le ka ba le monyetla wa hore ke yo ba karolo ya mokete wa sekolo se seholo sa kwetliso ya baprista ka hara naha ya Lesotho, moo ke ileng ka kena sekolo hona teng. Sekolo sena ke St. Augustine Seminary, e fungwana mane Maseru sebakeng sa Roma. Seminari ena e ile ya bulwa ka 1924. Maobane e ne e keteka dilemo tse 100. Seminari ena e na le mokadinale a tswang ho yona, babishop ba tswang St. Augustine, baprista ba tswang St. Augustine Seminary. Mokete ona ebile mokete o atlehileng haholo, mme ya ba mokete o bontshang hore ruri e dilemo di lekgolo. Seminari ena ya St. Augustine Seminary ka hara lefapha la sesole e ntshitse di-Mayor General, ka hara lefapha la seponesa tshireletso e ntshitse botsamaisi ka dibopeho tse fapakaneng, ka hara naha di-commissionary tse mmalwa tse tswang ka hara St. Augustine Seminary. Mme maobane Lesotho Conference, Bishops Conference, ebile motlotlo haholo ho keteka mokete ona wa dilemo tse 100. Mme ho rona ba ileng ba kena sekolo moo seo re ile